Onjoria aria hau kabere marendagiria hema-ini mwena wa Githurai 45 kaunti-ini ya Kiambu riu ni marikitie guthamirio thoko-ini njeru iria waki wayo warikiriire miaka 2 mihituku. Onjoria makiria ma 1,000 nio megukorwo makienderia thoko-ini ino njeru na kuringana na gavana Kimani Wamatangi aria marikitie kuheo ibanda matigukorwo makiagagio ni mundu o wothe. Nimekuja nikachukua ballot yangu, nikapata stall yangu, nikapigwa picha, na kwangu mimi nasema imekuwa fair sana. County wamefanya kitu fair leo kuja kuwa na corruption. Waki wa thoko ino wahuthirire muigana wa ciringi milioni 400 na kuringana na aikari uteti na ngucanio nicio ciacungiriirie thoko ino ikare miaka 2 itekuhuthika. Process ino yajitie miaka 3 mithiru na gukoretwo na utongoria ngurani, na riria arokire arakora undu ugithi na mbere ni atunyitete mbaru na tugathie wega na kwaria andu aria othe maheo thoko ni andu aria madeservite no othe ni andu a Githurai. Juu ya leo ni harari, ukikuja majina yako ikipatikana ni hivyo, hakuna msongamano wa ati ama line. Ino no imwe ya thoko iria iri mwena uyu. Onjoria thoko-ini ino magitariria ni mekuhota kwendia indo ciao matari na wagagu wa mbura ona kana riua, kuria ningi meraniire kurutithania wira na njira ya urumwe. Nikuje nimefungua ndio nielezee customer wangu mahali nimeenda. Nilikuwa nauzia hapa, kazi ilikuwa ngumu, kulipa mtu wa store, kulipa mtu wa kubeba, kukinyesha inabidi ufunge juu naona huku venye kuko open. Mvua ikianza customer tunafunga juu hakuna customer tazimama kwa mvua. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.